Maupay nga aga. Hello! Baa, maupay gud ini yana, kaagahon ini nga mga adi yana han Tandaya. Anyway, aadi kami yana, an incumbent nga mga board member, hi Mano Bembot, nag-excuse, hi Mana Bebot nga nakariyo, an aton nanay ha bungto han Calbiga, Nanay Lola, nareklamo hiya Lola. So, adi gihapon hi Elvice Terninos de Jesus, usa nga taga Catbalogan nga board member, nga iyo gihapon ginbuligan. Damo nga salamat ha iyo. Ngan siyempre, an aton Santa Claus han probinsya han Samar, nga diri nagpapabaya hini nga mga kalungganayan. Oras hin mga kinahanglan naton, diri kita ginsasarapot, may-ada nagsusuporta, sugad hini yana. Thank you. So, damo, durudilain na an amon nakaatubang para hini panhatag nga durudilain nga mga tawo para maipadagat an panhatag ngada ha iyo tagsa-tagsa. An aton governor, nga sige niya pagpinangaro hin pondo para maipadagat ngada ha iyo. Sugad hini nga espesyal ha iya kasingkasing at PWD. Ngan an aton liwat congressman. An aton congressman, nagsisita-sita ito hiya hin pondo para makahatag intawon man kada tagsa-tagsa. Pagpalit hin medisina, kun ano pa man an kinahanglan han mga PWD. Ini yana nga, adi yana, kita-kita ko. Bug-os na ba ini nga Catbalogan? Kita adi yana? Ah, okay. Durudamo kay 500, no, katawo. Ini nga higayon nga aton makakarawat ha kada tagsa-tagsa, unahon anay naton pagpalit han aton mga maintenance. Kay para diri na kita maglaom han aton nagpapapalit ha aton kada adlaw-adlaw. Insakto po ba? Oo, kay diri to naton pwede paliyahon an aton adlaw-adlaw nga gintutumar kay para liwat han aton mga kalugaringon nga maintenance. Ngan una han ngatanan, intatagan ko gihapon pagpasalamat an aton Governor Sherry Ann Tan. Tagan naton hin mapaso nga palakpakan. Para damo pa an masunod nga ihatag ha aton nga mga grasya. An aton Vice Governor, hi Arnold Tan, tagan gihapon naton hin mapaso nga palakpakan. Ngan an aton higugmaon nga gwapo nga congressman ha Second Distrito han Samar. Waray po iba kundi hi Congressman Michael Tan. Ini nga higayon, pasalamat gihapon kami nga adi kita nagdirigta. Ngan damo gihapon nga salamat han iyo suporta nga ginhatag ha amon. Nga gintapod niyo an iyo mga bulawanon nga mga boto sa previous nga election. Ngan ini po hi Elvice Torninos, laomi na po niyo nga usa po ini nga masuporta kun ano an kaangayan nga iharatag para han mga tawo. Ngan akon la po liwat. Hello? Ha 57 nga barangay, an ini yana? 57 barangay, sakto po ba, mga coordinator? Ah, okay. So, pamati ko, iton aton probinsya han Samar, ngatanan nasahid na. An sibilyan nga mga constituent, an PWD, an senior citizen, litter worker, DHW, tanod, ngan kun hin-o pa man, an ngatanan nga mga sibilyan, natagan la kada balay-balay, kada household. So, ini nga amon nakikita ha bug-os nga probinsya han Samar. Nalilipay kami kay kada tagsa-tagsa nga molupyo dinhi ha Samar natatagan han ayuda tungod hini nga aton mga lideres nga nagkakalingkod. Ngan maupay gihapon an nagbuburubli natikang ha barangay, pakadi ha congressman, pakadi ha aton governor, kay kun may kakulangan nga pundo nga diri natatagan, nangangalimtan, may-ada la gihapon nasuporta nga usa nga congressman nga waray po iba kundi an bugto gihapon han aton congressman, Arnold, hi Michael Tan, hi Jimboy Tan. So, maupay an nagbuburubli, kay ngatanan natatagan, kun may-ada man nalilikatan, aadi liwat an usa nga congressman para ihatag an pundo hini dinhi ha second distrito. Di ba, maupay? Mamingaw. Maupay po ba nga nagbuburubli para makapanhatag han aton mga molupyo? Oo. Maghusay man ngay-an ngan gwapo ta an yana. Oo. Baga han nalilipay gud it aton mga leaders nga sugad hini nga mga tawo an nagpapakaabil. An akon hini aram, an diri ini mga pensyonado nga mga PWD, ano. Tapos na gihapon kami dida han Saturday, nanhatag han mga pensioner nga diri liwat mga pensyonado, ay, senior citizen. Ay, ano? An aton higugmaon nga gobernador han probinsya han Samar, waray po iba kundi Sharee Ann Tan, aadi po yana. Salamat, Gob, hini nga higayon, hini nga grasya nga makakarawat hini nga tagsa-tagsa nga aadi yana nga mga PWD. Thank you, Gob. Ngan diri ko na la liwat hilabaon, kay aadi naman an aton Santa Claus han probinsya han Samar. An aton mahiyom-hiyom, mahusay, mahigugmaon nga gobernador han probinsya